Ibuhlungu lento eyenzakalayo. We mama, phela ibuhlungu lento eyenzakalayo. We mama, ave ibuhlungu lento eyenzakalayo. Uhlala ekhaya ungasipani wena, phela ibuhlungu lento eyenzakalayo. Uhlala ekhaya ungasipani, ave ibuhlungu lento eyenzakalayo. Uhlala ekhaya ungasipani wena, nasekhaya bakuthatha kalula wena, emphakathini nakhona nasekhaya bakuthatha kalula wena, emphakathini nakhona. Nalamadoda ahlala eGoli akuthatha kancane nawo, nalawo bhuti abawuye eMaritzburg we bathatha kalula nabo njengemali esingwa. Saze saphila kabuhlungu kuleli zwe bo, sekhona abantu baqeda injabulo yethu. Saphila kabuhlungu kuleli zwe bo, sekhona abantu baqeda injabulo yethu. Saphila kabuhlungu kulo mhlaba, sekhona abantu baqeda injabulo yethu. Babulala abazali bami babaqeda nya, babulala obaba benomama, babulala abazali bami babaqeda nya, babulala obaba benomama. Oh, oh. Oh, oh. Winkunzi eshayewena engahlehli, ezinye zihlehla, ezinye ziqeluka. Winkunzi eshayewena engahlehli, ezinye zihlehla, ezinye ziqeluka. Winkunzi eshayewena engahlehli, ezinye zihlehla, ezinye ziqeluka. Afika abantwana baqeqa nabo, afika omalalefefa baqeqa nabo, afika abawazimumungwane baqeqa nabo, afika abawibhola baqeqa nabo. Ngiyakhala ngabazali bami, ngiyakhala ngobaba noma, ngiyakhala ngabazali bami, ngiyakhala ngobaba noma. Sekwanele, sekwanele, sekwanele baba, sekwanele, sekwanele, sekwanele baba. Ay, yeah. Kulukudu ngasho sekungaphakathi. Bafowethu niyaphila. Uthi utasho lo mapetupetu intombi zasendaba ngezincishelwa mpahla indoda engachami phansi echama emntwini nasenkomeni ezikhathi a. Ehhe, mina lo mfana kaNtuli ngiqhamuka eMelmoth la ngiqhamuka khona, kodwa ngokuhlala ke ngilapha eMpangeni. Njengoba nase nje nani ukuthi iyona nkunzi ekhona njengamanje lapha eMpangeni yezomculo kaMaskandi. And bafowethu, akuningi bafowethu, akuningi bafowethu. Siyaphinda futhi siyabuya, sizovela ngananku umsebenzi omuhle. Sidlala nje iginci, sidlala ulive nje kuphela. Siyanikhombisa nje ukuthi lento esiyenze e-studio asenzelwa, sisuke sizenzela thina. Akukuningi bafowethu, akukuningi engibuya nakho. Ngisaqhubeka ngithi omaskanda bayeke umona. Umona uyekeni bafowethu, njengoba siyindlu emnyama nje ngabe sikude kabi. Inkinga ilento esinayo ekuthiwa umona, yabona. La emculweni nje kamaskandi nje kunomona omubi obhedayo, yabona. Bese niyeka futhi lento bafowethu ukuthi na lithi i-artist elincane linicele ukuthi licele ukuthi uliveze wena ubusufuna isamba semali engaka ukuthi silithathephi, ngoba uyawazi umculo nawe uke wadlula kulesa simo lesana, uthe ithathephi leyo mali. Hayi bafowethu, imbi lento, ayiyinhle bafowethu. Yabona, ngiye ngibuke kwenzeka phambi kwami abafowethu, ngibabuka begagula iy'mali ey'ngaka emavukaneni. Iyekeni bafowethu lonto, ayiyinhle, yabona, ayiyinhle lonto leyo, ngoba yabona, ngoba kuye kuthiwa izandla ziyagezana, kusuke kuqinisiwe ngempela. Nawe usazomdinga loya muntu loyana lo mgaqaza kangaka. Uma sekugaqaza yena kobanjani naye esekuleli zinga okulona, wena usugugile gundane ndini, kobanjani bafowethu? Ayiyinhle lento bafowethu, asiyiyekeni bafowethu. Leya nto isihambisana nomona nokubuka ukuthi kusho ukuthi kungathuthuka ngomunye umuntu. Thuthuka kanjani umuntu oyihluphekelayo vele? Iyekeni bafowethu leya nto, ayiyinhle bafowethu. Ngiyanxusa nje bafowethu ukuthi yehle, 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 ayiyinhle. Mina uma efika kimi umuntu angimcharge imali nje, uma efuna i-feature angimcharge imali, ngoba ngiyazi ukuthi naye uzokhuphuka angikhumbule, uyabona. Imnandi nje lonto leyo ukuthi uzothi uma sekhuphukile ekukhumbule embusweni nawe, uyabona. Ngeke ukuthi wena ungalokhu wafuna imali nje uthi abantu beyithathephi, namatoho awasekho, awasekho amatoho e-South Africa. Bese ngiphuma kancane bafowethu esihlokweni sengoma, ngijule nami njengejongo, njengomuntu okhona nje ongemculo, sengijula nje, yabona bafowethu. Ake sehlise kancane le ndaba lena yokuthi uma sesithola itoho, ngoba amatoho engekho kanje, ugijime wena uyothenga iy'mpahla ey'bizayo, uyabona. Leyo nto leyo ayisithuthukisi bafowethu, ayisithuthukisi nakancane. Bese ugijime uyothenga iy'mpahla ey'bizayo. Angisho ukuthi kubi, kodwa nje ayi, akuthandeki khona, ngoba lento igcina ilimaza wena ekugcineni, uyabona. Uthola itoho namhlanje, uziyothenga iy'mpahla ey'bizayo, usukhohliwe la uqhamuka khona. Kanti fanele uqale ulungise lesi simo sakho lesi sayizolo ukuze ungafani nayizolo, uyabona. Akusizi ukubukeka kahle emphakathini kodwa wena ngaphakathi ungajabuli. Qala kuphela itoho, kusala iy'mpahla, usalala endlini ethe, uyayibona loo nto la, iyinhle bafowethu. So bafowethu, ngiyanxusa ukuthi at least awuthi uma usebenza-ke uthole nenye into ekhona nje eceleni ezokusiza, njengokuthi mhlawumbe let's say uyasebenza kule nyanga, uvele uthenge noma imbuzi-ke ezalayo, yabona, ukuze uma kwenzeka uxoshwa phela lapha kube nayo into ephathekayo onayo ozosala ubuqhuba ngayo impilo, yabona. Ungathi uma uxoshwa emsebenzini bese kuphela konke, yabona. Futhi okunye bafowethu, senze nane-top order bafowethu, iy'nto ezinhle bafowethu. U-R500 nje ngenyanga ulokhu ubeka nje ungawunaki, beyibambela laphana belungu, ukuze uma uxoshwa kube ukuthi kukhona okukhona okusephaketheni, uyabona. Ungagcini uzonda abantu, uthakatha abantu ngento yokuthi wena awusebenzisanga wakho umqondo, uyayibona loo nto leyo. Nosekuqalile manje ngithi akakuyeke, ngoba akukuhle bafowethu. Kodwa nje ayisiyibheke lento bafowethu, ngoba ezweni sekukubi, amatoho awasatholakala, kunabantu abawahalelayo la matoho lawo. Futhi okunye, ake uthi nje mhlambe uma usebenza uthenge noma umshini katshani wokugunda utshani, uqashe noma ingane yamakhelwane, uyathuthuka lapho. Usungaqala-ke ubugqoka khona okukhona, kune-income engenayo, uyabona. Usungaqala ugqoka, musa ukuthatha yonke imali uhambe uyinika abelungu laphana, uthenge iy'mpahla ey'bizayo ngenxa yokuthi ufuna ukubukeka kuthina. Thina sokujabulela thina, awu yayinhle into yakho, yayinhle ikhavela yakho, hawu yeyi yayinhle abhitha yakho. Asinandaba thina ukuthi uhappy noma unjani ngale kwethuna, ngale kwemicabango yakho, asinandaba thina. Uyabona, into esiyijabulelayo ukuthi sikubone uphile emhlabeni. Uyabona, musa ukuyinyeza wena ukuthi na hey, angiyitholile abhitha kule nyanga, angiyitholile ikhavela kule nyanga. Yayizukusisa ndawo loo nto leyo. Loo nto leyo incedani? Inceda bani? Abelungu. Ayisincedi thina njengendlu emnyama loo nto leyo. Ubona singathuthuki nje, yikho ukuthi mhlambe sihleli phekwazi ingqondo lezi. Uyabona, musa ukuzenza into engeyona, ungazenzi igora, ungazenzi obhatista. Le nto yabantu abanemali ukuthi vele basuke beyispendela nje imali yabo. Wena uyifikela nje emsebenzini, qondisa iy'nto zakho, save, uthenge into ezokuphilisa, wazi nje futhi ukuthi emsebenzini awakhile. Uyabona, ungahlali ngamagama abantu futhi emsebenzini. Uyabona, akaze basithandele abantu ohlala kubo ngamagama ethu. Ulokhu ubhizi laphana wena usikhuluma kabi, nawe bokuxosha ngelinye ilanga. Uyabona, ngeke bakuthembe, ungathembakele kubantu bakini, ngeke bakuthembe. Bazokwenza sure ukuthi nawe bakulandelanise nabo, bakuxoshe. Ungahlali ngegama labanye abantu emsebenzini. Ngiyabonga ngane zakwethu.